Harus nakerri jolo iyaro, nappa majjenne. Kalamangenna matu pura pasi majjenne, nappa nataroisi. Iyanaro ijama matteru-teru. Lettu kama lino. Iya. Ya. Nasepikko pale iyaro paccie. Iyatu paccie de namarigaga nasaba de nalawaiwi, de namonro ko riase'na kanukue, mattemme sisengngi tama. Itu pacci. Nah, nasaba biasa tu mappacci tauwe, tapi iyatu riolo, iyami tu nappacci tau ko engka lakkainna riolo. Ita makkokkoe namua SD mappacci to? Ya, padahal itu pacci adalah tanda, tanra iyaro okko lakkainna tauwe. Makkeda ko selesaini haidna, selesaini dara uleng-pulenna, mappaccini iyaro makkunraie. Bettuanna, ayah, mapaccinna makkokkoe. Kan begitu. Ghaslu rijlaini ma'al ka'baini. Nah, bissai ritu duai ajeta. Makkedaki kapang magiro de niteppui dacculie? Ternyata itu apa, mencuci telinga itu sunnah hukumnya. De nawajib. Je ko engka to majjenne de nabissai dacculinna, sama jennena itu. Kan itu sunnah, tapi de namalebbi. Sininna tu malebbi engka hadir jamaah maghrib yang kepada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri mula-mulanna ritu loni mai natopada sukkur marajo sisena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tu loni maneng, alhamdulillah. Kesiki ritu hadere ri lalenna iye onrong kaminang malebbi'e ri lebo'na lino, iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta. Dan yang paling kita syukuri juga adalah nasaba engkata pura papolei kewajibatta, iyanaritu sempajang mangaribi ipapole secara berjamaah. Mamagi-magi tu Puang Allah Ta'ala engkai natarima lempu sininna ibadata, lebih khusus sempajang mangaribitta, sehingga mancaji saba natopada salama ri lino, makkutopa ro maupe matti ri esso ri munrinna Puangnge. Salawat nennia pappasalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu malebbi engka hadir, insyaallah yang kita akan bahas malam ini, kita sudah masuk masalahna jenne'e, ya. Makkeda iyaro riasengnge jenne merupakan hal yang dilakukan untuk bersuci juga, ya, itu bagian daripada bersuci, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi'e, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna to mateppe'e, yakko meloki pakkedde sempajangnge, bissai lalo tu tappata mennang. Ya. Nennia duai limatta gangka sikku. Dan seterusnya, sapui ritu ulummu temennang, nennia bissaiwi ajeta gangka acing-kacing. Ya. Iyena ayat sitongeng-tongenna majjello ri tujunna, apa polengenna ritu yasengnge jenne, yakko meloki massempajang terutama. Meskipun sebenarnya iyaro jenne'e tania bawang untuk massempajang, ya, untuk ipake massempajang, tapi justru jenne'e tentu mega gunana laingnge selain daripada untuk melaksanakan sholat. Ya. Sininna to malebbi engka hadir, iye jenne'e mesti ripapole narekko meloki papole sempajang terutama. Ya. Bettuanna dena wedding massempajang tauwe ko degaga jenne'na. Ya. Kemudian yang seterusnya, Iyaro ko sebelum majjenneki perlu ifatallau iyaro narekko engka najisi kira-kira maddeppe ko lanro aleta, terutama narekko koki WC, Bapak Ibu, ya. Jadi iyaro ko meloki majjenne, misalnya poleki WC, aja jolo tajjenne sangadinna purapa jolo tabissai ajeta. Karena kemungkinan di dalam WC itu banyak sisa-sisa najis, mungkin percikan-percikan najis orang lain pada saat buang hajat di WC. Terutama lantainna, ya, apalagi ko marica-rica tu biasa. Ya. Apa ko masengi memang ni? Aja lah. Aslina ni itu. Jadi iyaro ko melo majjenne, Bapak Ibu, bissai jolo ajeta, nappaki majjenne. Nasaba magi kapang misalnya engka najisi najeta naluru majjenneki, kan tidak sah itu wudu'ta. Karena terhalang oleh najis yang menempel pada badan kita itu. Nah, jadi itu penting ya diperhatikan. Ya. Nah, bahkan wedding jaji najisita muto, ya. Misalnya, apalagi ko engka tona teme tettong. Aja memang. Ya. Iya. Nah, kan itu sebenarnya berbahaya ya. Yaitu ko ada orang biasa membiasakan diri kencing berdiri, itu berbahaya. Terutama dari segi kesuburan kita, ya. Jadi biasa tu engka tau gara-gara impoten, ya. Itu salah satu penyebabnya karena mungkin sering kencing berdiri. Urane wasengnge, ya. Apa ya makkunrai de metona tama rumus. Iya. Urane mi biasa makkoro. Iya. Iya. Nah, biasa ko engkana pung aju wiring lalengnge wae tappa leppa bawang mani koro. Nah, itu bahaya sebenarnya tu ko hati-hati ki narekko misalnya engka pung aju dan sebagainya, itu ndak boleh langsung kita kencing di situ. Siapa tahu engka jinna koro monro tudang-tudang, napanrasaiki tu. Onronna tauwe, bolana tauwe. Tappa engka kilo sempro wae makasengi. Pasti dia marah. Makanya biasa tu engka tau pole mani teme ko riawana poccempai na malasa. Itu karena mungkin ijagguru ko setangnge. Ka onronna tauwe, lo nacarepai. Nah, jadi makanya itu harus ki mappatabe-tabe ya. Karena kita kan ada namanya manusia, ada juga namanya jin ya. Itu harus kita yakini. Dia nanti, "Ah, de' gaga sejing." Wih, wah, ndak boleh. Minal jinnati wan nas, kan begitu. Harus ki yakin bahwa ada jin yang kita tidak lihat. Nah. Jadi, de' na dikira makkeda, "Ah, de' gaga yaseng iya tu. De' yaseng jing, pokoknya laono mai." Ya, laoni koro. Napanrasai gitu. Ya, ko nagalicci datu ditta de' na pada-pada. Kau gitu ya. Makanya itu kita harus, ya, jangan sembarangan. Ya, jangan sembarangan. Ya. Ya, itu ya. Nah, jadi narekko puraki mappalao hajja atau terutama di WC itu, harus kita cuci kaki, bissai jolo ajeta nappaki majjenne. Nah, supaya meyakinkan bahwa de'na gaga iyaro najisi maddeppe ko ulita, ko lanro aleta, terutama ko ajeta, iya. Ya, begitu ya. Nah. Kemudian seterusnya, iyaro wae melo ifake majjenne, kita sudah bahas pada pertemuan yang lalu bahwa harus air mutlak, bettuanna wae degaga campuranna. Nah, itu ya. Nah, terus degaga lawaiwi iyaro lanro aleta meloi bissai matu. Pada-padanna, biasa engka pacce, gommo, atau semacamnya lah, oli dan seterusnya, atau minyak, ya, biasa tu narekko engka maddekke ko lanro aleta makkulita makkoro, lalu kemudian deni bissai jolo nappa majjenne, biasa tu de natembus lettu ko ulita. Nah, jadi harusnya itu dibersihkan dulu. Ya, sabungi jolo iyaro misalnya penno gommo limatta, ya, atau engka oli maddeppe ko ajeta, ya, sabungi jolo. Napaki majjenne. Aja tappa majjenne bawang. Kan itu tidak sampai nanti itu air yang kita gunakan berwudu di kulit kita sesungguhnya. Nah, termasuk narekko misalnya engka makkunraitta biasa ro makkotex, ya, harus nakerri jolo iyaro, nappa majjenne. Kalamangenna matu pura pasi majjenne, nappa nataroisi. Ya, narijama matteru-teru. Lettu kama lino. Iya. Ya. Nasepikko pale iyaro paccie. Ah, iyatu paccie de namarigaga nasaba de nalawaiwi, de namonro ko ri yase'na kanukue, mattemme sisengngi tama. Itu pacci. Nah, nasaba biasa tu mappacci tauwe, tapi iyatu riolo, iyamitu nappacci tau ko engka lakkainna riolo. Ita makkokkoe namua SD mappacci to? Ya, padahal itu pacci adalah tanda, tanra iyaro okko lakkainna tauwe. Makkeda ko selesaini haidna, selesaini dara uleng-pulenna, mappaccini iyaro makkunraie. Bettuanna, ayah, mapaccinna makkokkoe. Kan begitu. Ya, nasaba iyaro tau rioloe, Bapak Ibu, beda makkokkoe. Iya to riolota masiri pau iyaro. Jadi tanra-tanrami, kode-kodemi napake. Ya, afu idi langsung makkokkoe. Ayah, ready. Wah. Kan begitu. Jadi, iye, jadi, iye, siap. Orang tua kita dulu ndak mau begitu. De nalepaui. Ah, sehingga narekko mappaccini benena, ah, mappahanni bapaknya. Oh, iya, iya, iya. Oke. Ya, tapi kemudian ini, ya, di akhir-akhir ini justru menjadi mode. Mancaji mode iyaro pacci ro. Itu ndak apa-apa, ya, ndak apa-apa. Ah, tapi ko kotex iyaro ice iyaro yase'na kanuku itu ndak boleh. Ya, harus dibersihkan dulu. Apalagi narekko engka tau makkokkoe napatoppoki kanukunna kanuku. Kan makko to? Terutama tabbotting ero. Nah, pangkanna tabbotting, ipole koro, oh, masih toppo-toppo kanukunna. Ampe makanja maneng. Kalalu ero mani, ya, permata-permatana, macam-macam lah. Ya, itu. Ya, itu harus dihilangkan juga itu, nasaba itu kan dilem. Nah, jadi ko engka lemna, maddekke, basako ulita dan sebagainya itu harus dihilangkan dulu, baru kita berwudu, karena itu menghalangi semua. Iya. Ya. Ah, makkotoro bangsana idi, siapa tahu engka misalnya jama-jamanna maggere manu, ya, pabbalu manu, ya, biasa tu mega darah. Nah, itu dihilangkan dulu. Ya, atau pabbalu daging, ya. Nah, tingka darah koro, ya, itu harus dibersihkan dulu, baru kita berwudu. Ya. Nah, supaya tidak menghalangi itu, ya. Kemudian, adamu wujudil munafi lahu kal haidi wan nifasi wa massi zakar wa nahwi. Ha, degaga tu halangi assangenna ero jenne'ta. Ha, misalnya haid, nifas, ya. Jadi ko engka makkunrai sementara haid itu kemudian berwudu, itu ndak sah hukumnya. Ya, ndak sah hukumnya karena dihalangi oleh haid itu. Ya. Jadi namu majjenne'ki tu de to nassa. Ya. Ah, pikoni pale bangsana to junnukengnge, melo cemme wajib kan? Kan majjenne'ki jolo. Ternyata itu, Bapak Ibu, iyaro jenne'ta ko meloki cemme wajib, itu bukan wudu untuk ipake beribadah. Ah, pada-pada meloki massempajang. Karena i jenne ipake koro, tania memetto jenne untuk mappatarakka haddese beccu, bukan. Tapi karena hanya litta'abbudi. Makanya niatta itu ko meloki cemme, majjenneki jolo, makkeda meki bawang uniaka majjenne karena Allah. De to makkeda uniaka majjenne untuk patarakka haddese beccuku karena Allah, bukan. Karena ndak bisa terangkat, karena sementara kita hadas besar. Tidak mungkin terangkat hadas kecil, yakko sementara ki hadas besar. Tapi sibalikenna matu, ketika hadas besar terangkat, maka secara otomatis hadas kecil itu juga terangkat. Makanya ko purani tu cemme wajib, sudah bisa ki sholat tanpa wudu. Ya. Jadi kekuatan mandi wajib itu bisa juga menjadi bagian daripada wudu itu. Nah, jadi makanya ko purani cemme wajib, ya, tentu selama dalam proses mandi itu tidak ada hal yang dilakukan yang bisa membatalkan wudu, ya itu bisa kita sholat langsung. Ya, kemudian itu majjenne. Ya, itu. Ya, baik. Kemudian harus risseng ritu carana majjenne tauwe. Maka itu ko meloki majjenne harus ki magguru jolo. Jangan sekedar kita lihat orang. Ya, harus kita pelajari. Nah, kemudian dena mappatalebbi-lebbi ritu pake wae. Ya, jadi ko majjenneki aja na taliwa-liwa bateta pake wae pada ko dioi. Ya, sidorona pake majjenne. Alalena. Ya, jadi jangan berlebih-lebihan. Ya, namu mega wae nasa, mega moje wae ko baranti, karo salo luang. Cocok ni, tapi namu tette ritu hemat ki narekko majjenne ki. Bukan berarti nanti kita hemat pada saat kurang air, enggak. Namu mega wae, nah, tetap kita berwudu dengan air yang secukupnya. Ya. Nah, seterusnya, ibissai iyaro lanro aleta kira-kira masussa matu nakenna wae ko majjenneki. Ya, misalnya, engka tau mareppa-reppa ajena amputu'na, misalnya kan. Ya. Nah, itu harusnya dibasahi dulu sebelum majjenneki, supaya yakko matu majjenneni langsung ni mattemme waena. Wae jennetta. Pa yakko iya faro matu wae jennetta ricaki ero, ficaki ero, engkana tu matu koro bagian-bagianna de' nakenna wae nasaba mai marakko. Iya. Atau yakko engka tau sipuppu ritu karimeng ajena, biasa teka sipije-pije maradda ero manu kan, dena makkoe. Artinya sirapa-rapekeng, ya, biasa tu engka makkoro karimeng ajena tauwe. Ah, itu harusnya dibasahi dulu sela-selanya. Supaya ko majjenneni matu, malomoni matteru tama koro waena. Begitu, iya. Nah. Terus, iyaro ko meloki majjenne, manessani ritu batal jenneta sebelumnya, misalnya puraki majjenne oro, onna misalnya. Manessapi batal napessiki majjenne. Kecuali yakko meloki pakabaru jenneta, boleh. Tapi iyatu jenne, iyapa nawedding fakabaru kalau sudah digunakan beribadah, iyaro jenneta. Yakko misalnya selama puraki majjenne, defa nengka ipake massempajang, mabbaca Quran dan seterusnya, itu ndak boleh diperbaharui. Iya. Namu maittani. Nah, jadi iyapa nawedding dipakabaru jenne ko purani pake beribadah, yaitu. Nah. Sining to malebbingki hadir. Ri sesena tau nakennae lasa cawe-cawengeng atau nakennae darah mustahada ri sesena makkunraie, yaseng darah mustahada, darah yang keluar yang melewati batas minimal, maksimal ya, oh, haid. Misalnya, kan haid itu kan paling lama 15 hari. Atau nifas, paling lama 60 hari. Tapi iyaro darah uleng pulenna, tamani hari ke-16, masih ada, itu mustahada namanya. Mustahada, darah kotor, darah penyakit, ya itu. Nah, jadi makanya itu di makkunraie, namu engka mupa iyaro yang keluar, tapi sudah melewati 15 hari kalau kita haid, itu wajib sholat. Yakko engka masui bisa bawang mani, carepa mani, ya tania na haid, iya, itu. Itu ya. Ya. Jadi de na dia rita makkeda, "Tingka mupa je?" Depa? Wah, de, wajib ni massempajang. To? Nasaba narapini batas maksimalna. Sama juga dan nifas. Kalau sudah masuk hari ke-61, purana memmana, engka mupa messu, itu bukan lagi nifas. Tapi itu adalah penyakit. Ya. Jadi kalau ada yang keluar, dibersihkan saja, kemudian kita sholat. Gitu ya. Nah. Sining to malebbi ke hadir. Ri sesena to cawe-cawengengnge sibawa orang-orang yang mustahada, iyapa nawedding majjenne, yakko tamani wettunna sempajang meloe napogau. Misalnya engka to cawe-cawengeng. Yaseng cawe-cawengeng, timmessu taccedde iyaro mitti-mitti iyaro agagero. Nah, itu syaratnya adalah harus tama pi wettunna sempajang, nappa wedding majjenne, de napada tau sehat e. Orang yang sehat itu, namu siajjang sebelum tama wettunna sempajang meloe pogau, boleh kita berwudu. Magi? Ya, ya itu ya. Nah, dan yang kedua, sebelum majjenne to bangsana iye, harus nauragai jolo iyaro agaganna. Bangsana idi uranewe, iuragai iyaro anggotae. Ya? Ya, wedding jaji paggempung misalnya. Ya. Atau pampers bisa juga, ya. Gunana iyaro supaya de nallele iyaro caripai ko onrong laingnge. Nah, sepikkuni ko engka masuk, ndak apa-apa. Tidak batal wudu'ta itu, karena itu uzur. Ayo ko makkunrai ya, pampers orang tua kita pakai. Ako ketu, tania anak bawang ka pampersna to. Muto loppong ka to. Ya. Itu digunakan dulu. Ari sesena tau kelasana. Ya. Sehingga narekko engka matu massu, setelah dilakukan upaya seperti itu, ndak apa-apa. Cuma iyaro matu ko purani pake majjenne, purani pake massempajang, melo siki majjenne paimeng, harus dibersihkan dulu iyaro pabbebbe'na. Iye, iyaro pattutu'na ro. Nah, ibissai jolo, ipaccing ko pale meloki pake paimeng. Apa ko melo kada sellei bawanni, boleh. Itu ya. Jadi iyanaro syarat-syaratna narekko meloki majjenne seperti itu ya. Jadi, de nateppa majjenne tauwe. Harus ada, ya, harus kita perhatikan syarat-syaratnya. Ya. Nah, kemudian, kita masuk pada furudul wudu'i. Ya, parellunna jenne'e. Ya. Makkeda anre guttakkoe, furudul wudu'i sittatun. Iyaro parellunna jenne'e enneng. Aga yaseng parellunna jenne'e, Bapak Ibu? Yasengnge parellunna jenne'e adalah yang wajib dilakukan pada saat kita berwudu. Ya, saya ulangi bahwa yasengnge parellunna jenne'e anu waji'e ipapole ri wettu majjenne'ta. Bettuanna ada ko de'ni pogau iyaro, manessani de' nassa jenne'ta. Itu namanya fardu wudu, parellunna jenne'. Nah, ada enam, Bapak Ibu. Yang pertama, nasanre guttakko an-niyatu. Ya. An-niyatu, niat. Jadi wajib tu manniat takko majjenne'ki. Wajib ki manniat. Ya, tegi monro nia'e okko lalenna atitta. Ya. Dan kapan kita berniat, itu persis ifammulainna jenne'ta. Itu ri wettu ifammulainna bissai tappata, okko toni ro manniat untuk majjenne'. Aga nia'na? Makkedaki uniake majjenne' untuk mengangkat hadas, ya, atau untuk patarakkai hadas baiccu'ku karena Allah. Atau makkedaki nawaitu wudu'a li raf'il hadasil asgari lillahi ta'ala. Nah, uniakengngi majjenne' untuk patarakkai hadas baiccu' karena Allah. Saya berniat berwudu untuk mengangkat hadas kecil karena Allah. Itu ya. Nah. Meloki pabbasa Ara' wedding muto. Ya, meloki pabbasa Ogi bisa juga. Ya, dalam hati. Nah, jadi persis koro ifammulainna ibisse tappata, ko toni ro mannia majjenne. Tapi Bapak Ibu begini. Nasaba iyaro sebelum ibisse tappata, engka ibissai laingnge sebelumna. Pada-padanna ibissai jolo dua limae, to? Pala limae. Nah, itu kan sunnahnya itu. Ya, sunnahnya iyaro jenne. Kemudian berkumur-kumur, seterusnya istinsyak. Yaseng istinsyak, ipatamai wae ko ingetta. Ya, ibissai ro goro'na inge'e. Ya, magi bissai nasaba tuli naonroi patadangi ajena setangnge ko subui. Jadi iyatu amputu'na, jadi iyatu amputu'na setangnge, iya ko to matinro okkoi inge'e nataro tadang. Iye, kurang ajar memang. Iyantu maderri hadirin saya muliakan, derulle moto itu ko subuh maderri itu ya. Nattudat ya setangnge ko ulutta ya. Nasio laloki, tattellu passiona tu setangnge nataro ko lanro aleta. Nah, bahkan biasa to tu natemei dacculitta, gangkanna de rulle mingkalingai bangnge ko masiji, nasala de siso gaga wangkalinga. Memang nalempe satue. Jadi, makanya Nabitta bala syaitanu fi uzunihi. Orang itu dikencingi telinganya oleh setan. Ya, itu ya. Nah. Jadi manniaki. Jadi niat itu penting ya. Nah. Kemudian tadi itu ya, kita melakukan sunnahnya wudu itu sebelum kita mencuci wajah, manniaki papole sunnahna jenne'e. Jadi misalnya bissai dua limatta, manniaki papole sunnahna jenne'e. Ya. Makkumur-kumurki paimeng. Nasaba magi, yakko de tu mannia, dega tu appalanna. Ya. Bissai bammi limatta, dega appalanna. Tapi ko manniaki engka appalanna. Sebab makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Nah, iyatu ibadae, pa amalae harus engka niatna. Itulah yang membedakan antara ibadah dengan kegiatan-kegiatan lain, kegiatan-kegiatan rutin. Ya. Ya, ya. Nah. Kemudian yang kedua, ghaslul wajhi. Ya, bissai ritu tappata. Tega yaseng tappa? Yakko lampe'na tappae, mappammula ko yaseng mabiasai natuoi lua gangka sadatta. Iyaro natuoi janggo. Iyaro lampe'na. Iyako sakkana tappae antara iye anunna dacculitta iye, sennaro? Ya. Yang kai, kai, kai. Oh, ya, ya. Iyaro batasna iyaro sibakkue. Ya, jadi harusnya itu ko majjenne marica maneng pa iye maccenne. Magguliling. Sehingga ko makkomaki majjenne, de nasa jenneta tu. Nasaba magi engka de nakenne wajenne. Makanya itu kalau misalnya menggunakan dua tangan itu cepat itu. Makanja nakennana maneng ko dua limatta ipake majjenne. Kan langsung begini. Malaki wae, kemudian langsung begini. Gitu. Yakko ceddimi limatta ipake majjenne, ai puta pa. Nappa wedding nakenna. Iya ko makkubawami, ih, de'na. Megangngi de' nakenna. Nah, kapan tidak kena semua itu tidak sah hukumnya ya. De' nasa jenne'ta. Ko de' nakenna maneng tappata. Nah, sininna to malebbi engka hadir, iyana makkeda Puangnge, "Faghsilu wujuhakum." Ya, bissaiwi tappata. Ya, secara keseluruhan. Ya. Kemudian iyaro ko tappai sininna wilua, iyarega bulu-bulu engkae ko tappata itu juga harus dibasahi. Misalnya ennitta kan, kumis, ko engka kumista, bulu mata, jenggotta koe, itu harus kena semua air itu. Ya. Nakena mani ro wae. Nah, jadi harus yakinkan makkeda nakena maneng. Ya, itu narekko majjenneki. Ya, degaga wedding sesa koro, de namarica. Semua harus basah. Ya. Seterusnya, ghaslul wajhi ma'al mirfaqaini, ghaslul yadaini. Ya. Yang kedua adalah, yang ketiga, mencuci dua tangan gangka sikutta sampai siku. Jadi ko majjenneki pole ko dua limatta gangka sikku. Coba diperhatikan ini. Mega to majjenne pole ko sikkuna lo ri limanna. Kan begitu. Apalagi ko keran napake. Maderri okko jolo sikkuna nabissai, nappa lo limanna. Padahal dari tangan ke siku. Nah, sudah 50 tahun na je makkoro ya. Inilah pentingnya belajar. Jadi, de tu nawedding capa, "Haussenni pengalamanna, 50 tahun na majjenne." Sisenna majjenne la sikkuna jolo. Nabissa nappa, ya, limanna. Jadi, ko keran, pake keran ki bangsana ko iya saliwengnge, iti pangolo menre limatta makkoe. Supaya tangan dulu atau ya begini. Jangan siku dulu baru ke tangan. Ya, itu ya. Nah. Ya, baik kanan maupun kiri. Nah. Kemudian, iya ko ibissai dua limatta, sininna engka koro ko limatta ro maddekke'e, misalnya lanro ale engka lebbi, ya, misalnya enneng karemi limanna, itu harus basah semua. Ibissai maneng pa iyaro. Itu kayak aja nih pertama iya seddie. Lebih. Ini limae. Tidak boleh begitu. Harus kena air semua. Ya. Termasuk bulu-bulunna limatta, ko biasa tu engka tau mompo bulu-bulunna, itu harus basah semua itu. Iya. Nah, terus narekko ibissai dua limatta, palebbi-lebbi cedde yase'na sikue, sikira-kira sipale. Aga gunana, Bapak Ibu? Supaya meyakinkan bahwa seluruh tangan kita itu sudah kena air wudhu. Apalagi itu kue munri kan makkapu-kapuru, iya. Nah, itu bisa saja engka koro batasna, depa nadapi. Ya, ko persis ikoro, ya. Tapi nakko misalna ipalebbingi, itu meyakinkan. Yang kedua gunanya adalah pina masiangi matu iyaro bekas jenne'ta ri esso ri munrinna Puang Ta'ala, pina malampe. Ya. Saba ipalebbi-lebbingi ero. Saba hadirin saya muliakan, nanti itu di akhirat, semua bekas wudu itu menyala, bersinar. Jadi matanra tu matu tau mapoi majjenne, ya. Mabela mupi, wih, menyala je tu. Ya, ya, ka makkokkoe menyala sih. Ya. Menyala sih makkokkoe. Ya. Ya, itu ya. Termasuk kanukue. Jadi ko engka kanukutta ti bissai maneng pero. Makanya itu, ya ko engka kanukutta mega carefana itu harusnya dibersihkan, bahkan dipotong. Saba ko malampe kanukutta, mega toni ero carefana, kemungkinan itu ndak masuk air di situ. Atau ajeta, kanuku ajena maka carefa. Mompo toni. Itu kan wedding jaji koro de natama wae. Saba nahalangi carefa. Makanya itu setiap hari Jumat disunahkan kita memotong kuku. Ya, setiap. Nasaba yakko gangka 40 essona de nateppe kanuku tauwe, nassarangini tu setang. Kalalo makkeda nanroi mattoja-toja setang. Ya, jadi Makanya itu, wedding jaji limanna, tiani masalah melo napogau, nasaba nonro setang. Ya kan? Nah, jadi makanya itu, ya, majjenneki harus betul-betul masuk di situ airnya. Ya. Sini tomalebbingke hadir, kemudian seterusnya mashu ba'di ra'si. Membasuh atau mengusap sebagian kepala. Jadi tabe, tania tu ilua, tapi ulu. Saba iyako makkeda wilua, iyako malampe wiluana to, dena to nataro cappana mani nataro. Bukan rambut, tapi kepala. Yang seterusnya juga iyako makkedaki wilua, pekkoni tau botae misalnya. Dega wiluana. Aganna melo nasapu? Misalnya kan. Jadi yang menjadi ukuran itu adalah kulit kepala. Ulina ulue dan diusap. Nah, ini penting. Apa bedanya mencuci dengan mengusap? Kalau mencuci, kui bissai engka waena mega. Ipake mabbissa. Tapi kalau aku isapumi, bekasna mi iyaro wae ipake sapui. Jadi makanya tu ko okko iye, ko malaki wae, yabbeangi waena. Iyanaro bekasna ipake. Apa yakko lolong wae mega itu disapu koe, insya Allah, ya, dena mitta tu natabolokeng. Ya, apalagi makkokkoe mega tabolokeng, ya. Iya. Jadi lebih bekasna mi buang. Nah, napa isa? Nah, tabe, mengusap kepala ini yang afdal itu adalah di depan. Okko yolo. Okko yolo. Nah. Tapi kalau misalnya tiba-tiba engka mapeddi koe, malasa koe, mapeddi misalnya, bisa dipindahkan. Nah, sekega bisa di samping. Selama uli'na mua ulue. Agi sang uli ulu, sininna anu mabiasae natuoi wilua. Ah, itu kulit kepala itu. Mapeddi toi ke samping, bisa di belakang atau di atas. Jadi ko engka tu majjenne ti tatakona taro, itu benar itu. Tapi ditanai makkeda magi na tengnga ndi. Weh, anu Pung Aji, pura talleppo ku yolo. Kan begitu. Ya. Jadi bisa di samping, bisa di atas, bisa. Tapi yang afdal adalah di depan, di sini. Ayo, koe. Nah, ya, iya koe isapu ulutta itu disunnahkan sampai ke belakang. Tapi minimal seukuran tiga helai rambut. Betul, namu cedde mi koro. Tapi isunnakengi, ya, matteru lai munri. Matteru lai munri. Ya, sunnake ro matteru lai munri koma ibissai. Ya, itu yang afdal. Tapi ya ko kana cedde itu sudah sah. Tapi ko meloki mega appalanna, tasoro siseng mas lari munri. Ya. Satu, nah, sikit, dua, kemudian sampai tiga. Itu. Ya. Nah, itu ya. Kemudian seterusnya, ghaslu rijlaini ma'al ka'baini. Nah, bissai ritu duai ajeta. Makkedaki kapang magiro deni teppui dacculie? Ternyata itu apa, mencuci telinga itu sunnah hukumnya. Dena wajib. Jadi ko engka to majjenne dena bisa dacculina, sama jennena itu. Kan itu sunnah, tapi dena malebbi. Nah, agi asa sunnah, alarapanna sunnah itu nasu palekko. Iyaro wajie nanremi. Turu kapuse yako nanre bawa degaga peco-pecona degaga. Ya, ayaro peco-pecona ro, kaju santanna atau aganna mai, itu adalah sunnah sebenarnya. Tapi iya pa naturu puse e, ya kongka sunnahna. Berarti dena makanja iyatu ko wajibna bawa ipogau. Essani, manreni asenna, tapi belum bagus. Depa namalu, depa nassipa. Nah, berarti yakko makkasiwiakki, iyapa namassipa iyatu pakkasiwiangnge, iyakko ipogau'i sunnahnya. Baik. Sampai jam berapa? Sekarang masih ada. Oh iya. Baik. Nah, mencuci dua kaki. Makanya dikutakoi ma'al ka'baini, gangka kacing-kacing, dua mata kaki. Tapi makanja ko ipalebbingi menre sipala yase'na kacing-kacingnge. Iko majjenneki bisa jeta. Nah, hati-hatiki, terutama bagian belakang amputu'e. Jangan sampai tidak kena. Jadi bagusnya itu ko ibissa ajeta, leigosoi lima. Aja ni bolo bawang. Nasaba iko ibolo mi bawang, wedding jaji engka ko ri munri de nakenna wae. Iye. Ya. Kalalu mattenda-tenda bawang mi koe. Jadi akhirnya tidak kena semua. Sehingga ada hadis Nabi mengatakan, "Wailul lil aqabi." Acilakangeng panapune amputu'e. Amputu magai adalah yang tidak kena air wudu. Itu. Ya. Jadi itu. Nah, kemudian seterusnya at-tartibu. Nah, terakhir adalah tertib. Nah, jadi ero ku majjenneki harus mattarette, aga se mattarette, ifonroi yolo, ipogau marioloe, ifonroi munri, ipogau anu marimunrie. Ya, misalnya, tappata jolo ibissai, nappa dua limatta, nappa ajeta, dan seterusnya. Ayo tappa ajeta jolo. Jadi itu nattarette. Itu wajib. Kapan tidak tertib, berarti itu tidak sah wudu kita. Baik, Bapak Ibu, saya kira itu untuk wajibnya wudu. Sampai sini ada perlu dipertanyakan? Ya, silakan. Kalau Ya. Pesawat dipakai, majjenne? Oh iya, wae okko galungnge. Ya. Iyatu ko wae okko galungnge itu boleh digunakan berwudu. Namuni, aga senaro? Keruh kan? Ya, engka campuran tanah itu boleh. Itu bersih itu. Apalagi sekarang ya makkokkoe kan taniana tedong napake tau ya. Ya, taniana. Jadi dompe mani, dena jamba dompeng ya dah. Ya, mendarimi teme, teme oli. Ya, jadi ko wae galu tu wedding pake majjenne. Namu tidak jernih. Itu boleh. Selama di situ tidak ada, misalnya sapi pura teme koro, pura jamba koro onrong. Tapi kan di tempat lainnya, Pak, luas kan? Ya, itu tidak apa-apa. Boleh. Ya. Cuma iyaro ko mapellai waena itu makruh hukumnya. Saba wedding nasolangi oli e, jadi sappaki koro waena galungnge macekke-cekke. Ipake majjenne. Ya. Ya, silakan. Waalaikumsalam. Semua jenne, Pak. Majjenneki sementara majjenneki petau tue. Oh, ya, kelihatan lutut, ya. Sah, ya. Cuma, ya, sebaiknya tidak kelihatan, ya. Jadi, karena tidak termasuk membatalkan wudu ketika kelihatan aurat. Ya, enggak. Ya, sebenarnya makruh hukumnya. Ya, jadi sebaiknya itu kalau kita berwudu, berpakaian ki. Ya, berpakaian, ya. Tapi tidak sampai batal, enggak. Enggak. Tetap sah. Cuma kurang afdal. Ya. Jadi bagusnya kalau kita berwudu, ya pakai pakaian ki, ya berpakaian ki dulu, nappaki majjenne. Ya, nasaba de tu je kan mita ka e. Ko mungkin lalenna kamara e. Wah, ternyata itu kalau di dalam kamar banyak yang lihat kita itu termasuk setan kan. Ya, naita ki itu ya. Ko tau laingnge de wedding jaji de naita ki tapi setangnge. Ya kan? Itu. Ya. wajib. Ya. Iya. Berwudu dulu. Iya. Iya. Ya. Kemudian pada saat kita berwudu lalu mandi, kan terkadang tangan ini menyentuh kemaluan kita. Nah, iya, bagaimana wudunya yang tadi itu? Apakah bisa langsung atau harus diulangi kembali? Ya. Jadi, inilah ada ulama mengatakan begini. Selama kita mandi, jangan sampai melakukan hal-hal yang bisa membatalkan wudu. Nah, jadi ko to dio wajib harus ijaga limatta ro. Jangan berkeliaran. Nah, sehingga yakko meloki aman, pakeki pakaian basahan. Lipa ga atau celana khusus di situ dalam WC, kamar mandi digunakan sehingga namu nagessa deto na langsung. Ye. Tapi begini, yang batal itu kalau telapak tangan. Yeko toppo'na mua limatta, dega persoalan. Ye. Aga yaseng pala lima? Yaseng pala lima iye. Sininna sirapekengnge pala lima maneng iye. Sehingga yaseng iye, nah, iye bagian atasnya itu bukan, ya, yakko iye mi gesse dena batal. Karena ini adalah bukan telapak tangan namanya. Engka to makkeda yaseng pala lima, sininna weddingnge rita pole yolo. Iya, ya, ya. Jadi yakko toppo'na mua lekke'na limatta, toppo'na limatta ro gessai, tidak batal itu. Oh, iya, iya. Iyanaro narekko tagosok iyaro berarti batal hukumna jenne'ta wettu ro ya. Ya. Iya, berwudu lagi. Kemudian iyatu jenne'ta iyatu, ko meloki cemme, de jolo ipassukkui gangka ajeta. Selesaipi matu cemme, nappa ibissai aje. Jadi ko nadapini giliranna untuk ibissai ajeta ri wettu melo tama dio wajib, itu dihentikan dulu, di-stop dulu. Nanti dilanjutkan, yakko selesaini jenne'ta. Asenna, cemmeta. Nah, baru dicuci kaki. Makanya itu jangan melakukan hal-hal. Tapi iyatu jenne'ta itu bukan mengangkat hadas. Ya, hanya litta'abbudi, ya, istilah untuk ibadah saja. Ya, makanya niatnya itu makkeda maki uniake majjenne karena Allah. De tu makkeda uniake majjenne untuk patarakka desse baiccu karena Allah, bukan. Karena begini, kekuatan wudu itu hanya bisa mengangkat hadas kecil, sementara kita kan berhadas besar. Jadi de nulle tarakka iyaro narekko jenne bawang, harus mandi. Nah, itu ya. Jadi makanya, iyaro selama cemmeki, ya, selama dioki, diwajiki, dihindari hal-hal yang bisa membatalkan wudu. Nah, begitu ya. Ya. Iya. Iya, lebih, kalau misalnya ragu, lebih baik berwudu. Berwudu. Puramani ya nakenna iyaro pale limatta ro misalna kan. Ya. Tapi sebenarnya kalau fikih itu harus yakin. Ya. Ya, ko de metto makkeda de to je nangka ugesse ya, ndak apa-apa, jangan berwudu. Iya. Makkeda hade, uingerasa, de nangka ugesse, misalnya kan. Itu. Iya. Ada dari ibu-ibu, silakan Ibu. Iya. Ada lagi? Ya, silakan. Terkait tadi masalah yang terkena penyakit, kena lasa Ya, ya. Ataukah perempuan yang melewati batas haidnya, Ya. Purani matu nabissai, nappani majjenne, sementara sholat kemudian keluar. Oh, ndak apa-apa. Itu uzur. Ya. Bagaimana dengan yang perempuan, Bu, misalnya, maksudnya dalam detail marigaga? Ndak apa-apa. Nah, karena itu uzur. Sama juga kalau orang dikateter kan, itu ndak apa-apa itu. Kan itu uzur. Ya. Iya. Iyaro engka pura sasa di melo mettu, desa kada mettu di jaro dega. Jadi begini, kan engka tu biasa makkeda, yakko de' to gaga naseng saddanna, nasengngi de' nabatal jenne'e. Padahal ndak begitu. Yang dimaksud itu ada biasa perasa-perasa pada laona bebbi mi to. Seolah-olah ada misalnya benang halus yang ditarik itu, itu yang tidak batal. Jadi namu de' gaga saddanna ko mausu mattendang, itu tetap batal dia. Nama berusaha tu. Ya, asal de' to gaga saddanna. Wanda. Jadi ada suara, tidak ada suara, tapi jelas ada keluar itu. Dan begini, apapun yang keluar dari situ bukan hanya angin. Ya, seandainya engka ulaweng, ada emas keluar dari situ, batal wudu itu. Ya, bahkan seandainya ada orang cacingan, misalnya penyakit cacingan, iyaro napasulu na cinampe, napattama pemeng, itu batal karena ada yang keluar. Nah, jaji agi-agi messu pole koro, marica togi, marakko togi, angin togi atau aga, tetap batal. Nah, tapi ko makkeda maneng mi, pada lo na bebbi mi, nah, itu tidak apa-apa. Itu hanya perasaan, ya. Iya. Baik. Saya kira ini dulu untuk malam ini. Terima kasih untuk semuanya. Mudah-mudahan ada yang bisa kita pahami dan bisa kita terapkan dalam ibadah kita nanti, terutama dalam hal berwudu. Terima kasih untuk semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.